Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче те паян транспорт ҫул ҫӳревӗ пирки калаҫрӗҫ. Унта ҫак тытӑмшӑн яваплӑ министерство ӗҫ-хӗлне пӑхса тухрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан подрядчиксене бюджет укҫине саплаштарма хистемелли пирки те каларӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов юлашки виҫӗ ҫулти ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Паха ҫул чи малтанах халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тата унта пырса кӗмелли ҫулсене юсассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Паянхи куна 639 картиш таврашӗнчи ҫулсене сапланӑ. Юсав ӗҫӗсене туса ирттерме 314 миллион пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тӑвас енӗпе те пысӑк ӗҫ тунӑ. Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан подрядчиксене мӗнле явап тыттарнипе кӑсӑкланчӗ. 8000 тенкӗлӗх штраф пани тивӗҫтермерӗ ӑна. Владимир Филиппов ҫулсене тепӗр хутчен юсама хистенине каларӗ. Калӑпӑр, картишсене юсамалли 105 миллион тенкӗрен 35-ӗшне ҫеҫ подряд организацийӗсем патне ҫитернӗ. Ыттисен малтан кӑлтӑксене пӗтермелле. Министрсен кабинечӗ 2014-мӗш ҫулти виҫҫӗмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене те палӑртрӗ. Вӑл 6793 тенкӗпе танлашать, 2% чакнӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, ку куллен кирлӗ тавар хакӗсем йӳнелнипе ҫыхӑннӑ.